Kencang ya. Nah, supaya Ini kan buat orang makan sekampung. Jadi ikan kurang lebih 180 kilo. Kilo. Belanjanya botok. Iya, nggak apa-apa. Jangan boter, kan. Panggul aja sama si Mamat. Bisa. Eh, lu gantung. Main. Main, main, main. Suruh. Disuruh. Heran. Lah heran sama Makan belum nafsu? Kalau ngeliat saya nafsu nggak? Nafsu. Nafsu. Ya, pakai nikat memang. Ini nih Pak, nih berlapis-lapis. Bikinnya susah ini, Pak. Enak dah. Enak ya? Enak. Bikin susahnya gimana? Dilapisin yang satu yang putih, yang satu hitam tuh. Apaan? Apaan? Ini lu kurang ajar amat, lu celak gue. Lu minum, minum aja. Lu makan, makan aja. Marah lagi ntar anget. Oh, iya. Makan, makan aja. Minum, minum aja. Halo, Mamir. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah masuk, assalamualaikum lu. Halo, kan. Mirin ada? Apa? Mirin. Lu mungkin lu sangar amat. Mau Mirin ada nggak? Duduk. Hah? Diri aja sama juga kan. Lu betangge gue tau nggak? Lu bapak baru baik. Mau ngapain aja dia? Mau Mirin ada nggak? Mau ngapain aja dia? Mau Mirin? Mau ngapain aja dia? Hah? Mau ngapain? Mau ada perlu? Nggak ada, dia nggak ada. Pelan-pelan ngomong. Dia pergi ke Honolulu. Honolulu masih? Itu deket Pondok Gede kesonoin. Lu juga nggak tahu lu lagi. Ini perlu nih Bang Mirin nih. Ya kalau nggak ada mesti gua adain. Ngapain sih nanya-nanya Mirin sama gua aja dah. Pokoknya ada deh pokoknya. Gua aja yuk. Enggak, nggak mau. Mau juga deh. Udah nolak. Nih, Mak. Ada nggak Bang Mirin? Bapak nggak mau lu. Tuh, mama Enak. enak. Enak lu. Mama enak, Pak. Nah, tuh dia. Lu ngapain? Mau Mirin? Lu ngapain kemari, Mat? Mau ada perlu? Ada perlu sama siapa? Mau Bang Mirin? Ini. Ah, ngapain sih? Aduh, lu. Lu gua lapar, lu. Lu. Ini gimana ngeteh? Ini gini. Nggak mau dia. Topengnya topeng bodong. Oh, topengnya bodong. Bodong. Jadi yang main semuanya bodong. Bodong semua. Bodong mana? Nah kalau yang main tuh bodong semua, pusat pada noblos semua. Ini topeng bodong mana? Topengnya topeng bodong, mainnya di sini. Bodongnya aja udah cakep. Ah, bagaimana bodong cakep? Kok kagak ngomongnya enggak lu itu bos bodong cakep sih. Maksudnya begini. Obang bodong nih jadi kepalanya, mungkin dia nyari sama siapa saya nggak tahu. Yang penting topengnya cakep-cakep, dangdutnya cakep-cakep. Tuh, pemimpinnya bodong, tahu dong bibirnya doer. Yang udah jelas panjangnya juga doble-doble. Cakep kan? Bodong yang orang kampung bengek? Iya. Bibirnya doble mah. Ada apa? Ada topeng nanti sini. Topeng. Ada topeng. Maksud Mamat kemarin nih mau ajak Mbak Mirin nih nonton dangdut. Bang, mendingan nonton di sini aja. Mendingan kalau saya mah ide saya pakai kan. Nah. Ini kan jualnya sambil ini, jual karcis aja kan. Apaan lu? Orang gue kaulan kalau gue baik gue menangkap topeng sama dangdut. Nanti mbak jual sendiri kan? Hah? Duitnya supaya duitnya orang nonton bayar nanti buat kita juga kan itu penambahan kan? Nah, itu cuma apa? Kalau di diri gue nggak ada acara jual-jualan karcis. Ya kalau gitu lebih bagus. Berarti kita jadi pagar ayu. Pagar ayu. Lu mah jangan. Apaan udah pewak pagar ayu. Lu mah jangan pagar ayu. Pagar apa? Pagar timun. Topeng sama dangdut. Topeng sama Jadi dangdut. topeng udah rapi. Topeng udah rapi. Dangdut, Tenda, tenda, kursi, udah rapi. sama Pak Lurah semua udah dibilangin. Pas saya udah bikin. Tinggal Hah? ikan, ikan. Malamnya malam minggu. Malam minggu. Malam minggu. Makan. Mamat boleh joget dong. Lah, lu? Heeh. Ya lu boleh, tapi lu mau terakhir udah ngabisin. Makanannya apaan, Pak? Makanannya? Makanannya ular keket. Terus gatelan, Pak. Masa tahu? Lu dong atur mesti nirin apa yang mesti dimasak. Kayak nasi apaan? Berarti kita kerja ekstra dong. Wah, pokoknya begitu. Lembur, lembur, lembur. Nggak apa-apa, yang penting tipnya gede. Ya lembur. Tipnya gede, apa tipnya kecil udah dijual. Tip mana lu, Pak? Bukan tip temen radio. Nggak nyuruh tukang masak emang, Pak? Mendingan pakai tukang masak ya. Gimana catering? Masak. Catering, So Pak. tahu catering. Kalau Kalau gue banyak keluar. Kalau catering lu mau ngapain? Lu jadi tukang masak, pokoknya lu ke pasar. Apa yang perlu beli? Beras, beli. Masak beras 3 karung. 3 karung. Terus? Potong sapi 1, 1. Kambing 12. Semen 3 sak. Lu gua tabok mampus, lu lagi bilang bener-bener. Bangun. Lah itu dapur apa itu kan? Itu nyeleman kamar mandi, kalau banyak tamu nanti kok diinjek becek lah. Semen 3 sak. Oh iya bener, Iya. kenceng ya. Nah, supaya ini kan buat orang makan sekampung. Jadi ikan kurang lebih 180 kilo. Kilo. Belanjanya botok. Iya, nggak apa-apa. Jangan botok kan, panggul aja sama si Mamat. Bisa. Lu gantung. Main. Main, suruh. Disuruh. Heran. Lah heran sama mertua, kalau heran sama gayung. Heran sama gayung gimana? Lah ngapa air panas dicelupin kan gitu. Nggak rotok dia. Au! Ah. Ini kalau pagi-pagi begini ginian belum pantas. Belum pantas. Kerjaan dulu nyapu, ngepel. Bodong yang ngajakin main catur. Ya, gua disalahin. Lah aja pagi-pagi katanya kita main catur katanya. Wah ini masih kotor. Ntar aja katanya. Samanya nggak ada bodong, nggak ada senur. Lah ya. Ada Charlie doang. Charlie. Pengen saya nih coba Tom. Yang tua ini beri pendidikan sama yang mudaan. Ya kan? Gitu. Begitu nyampe jangan catur yang dipegang. Oh, meja palura banyak abu, jendela. Nanti kalau tamu ke kecamatan, yang kata disiplin mana buktinya? Ya mas jendela kotor, mas jendela gampang. Nggak pakai kita yang bersihin. Ntar gua ketiup angin lah dia bersih. Ya nggak deh? Lah, kalau pakai tangan ntar kotor lagi, kotor lagi. Nur. Ya. Lo nyari pengki, baba nyebut singkong. Bang Mari. Singkong? Bakal kukus? Iya, kamu sono, depan no. Itu kan kebun orang nih. Lah emang apa? Nanti bisa saya ikut tangkep lagi urusannya. Pernah nyambut mertua gua. Lah, Lo nyambut. Gua yang nyambut. Yang bawa? Yang bawa lo. Oh, nggak mau. Emang apa? Nggak mau. Yang nyambut enak nyambut doang. Hah? Giliran gua yang bawa ada orangnya. Dipentung, peletak, benjol juga hari ini. Ya, kebun singkongnya mah. Lah kebun siapa kan? Di kebun lu kan kali. Lah, kita di mana punya kebun singkong? Lah itu nyambut kebun siapa? Mau Padula orangnya ke pasar, cabut singkongnya bawa kemari, rebus. Susah, bikin susah gua lo. Kan? Udah belajar malas sekarang gua tua-tua juga dah. Ini mah yang rajin juga kagak mau kali. Lah singkong orang disuruh cabut. Tidak nyabut 2 puun itu kan. Nah kali yang punya izin, nah kali yang punya jengkel. No, si Durmin kemarin ndukur singkong cuma 2 biji, buktinya sampai sekarang. Oh, dimakannya enak. Kakinya patah digebukin. Mobil apa? Tahu. Ya mungkin mobil. Ini kayak mobil ambulan. Ambulan. Loh, kok kemari-mari? Ambulan. Bapak-bapak, ya, Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Saya ini mau bawa korban tabrak lari. Loh, maksudnya Pak? Ada korban kecelakaan tabrak lari. Percaya nggak? Percaya nggak? Ya, soalnya percaya juga, tapi saya belum lihat buktinya, Pak. Saya bawa. Ya. Saya bawa. Ya. Tabrak lari? Katanya. Oh, bapaknya kemarin. Iya. Baiklah, ini dia ngakunya katanya warga kelurahan Kampung Bengek. Apa benar? Iya, Pak. Main bukan aja. Soalnya ngakunya ini warga kelurahan Kampung Bengek. Di sini. Nah, tapi saya nggak tahu juga rumah ini mana itu. Kenapa dipulangin sama saya lagi? Ini Kasmian, Kasmian. Kasihan. Kasihan, kasihan. Kenapa dia bilang kasihan saya? Lupa. Warga kita bukan? Iya. Jadi begini, Apa? saya juga nggak tahu rumah di mana. Ini tabrak, apa kuntilanak?